Lamsogo hainai tesa tinin ani katal blogo norok jotono no hingke tabung ke norok nugi mangkana anlogi narikal tan tongo o narikal thaisa tan na se amseke kok ma bang laikya bo bai angke atike tan di ni sauta khikrok bokhak tan gra di bokhorok ulo tan di hinengke man khikrok tan khangke bokhorok tan na nangya bokhorok ti to khuk thoya di ba angke ate sama se botam hen bokhorok se sakang tan na nang khikrok tan na nangya ni sau dokhe akon tan di ni masakata ke yang bo wati wana nai mani nokha kosom tongo pungo te somsuka ke tabu ke nokha se puri thangka ke dud bo sokpai mani narak mani nok bisungo si dajagya ko ulo nok hapro dasine hene finally tabuk se bo narkel thaisa tani pai pai siu khugui 10-15 minit se nakhana bo narkel thaisa tan nani wana sukka bono a ke narkel ke krano bote kisi sa sing sina pungdrop si bote ke tabu hungke thalik bulai tanna bagi phailai jak sini thalik bufango o thalik do age te kabang ma ke bunyang bulai thu thango hnoi atengi tani khibi bai khata angke o thalik bulai abo botani rena abo bunyang thangjak ke ba tani khibiri sinaita o thalik bufangni botang amsike kotor kotor ngo thalik mikhun botor thalik mikhun ko khangke tani chawoi thalik bufang tani rena hamata amsiths thailia hingke atengi eng satcha kati botani me do soklaya angke yang tola toy bo soksaya angke adang madang haing tongkha tengi tang khai ka bo janala saka khe kasawoi se thalik bulai matan siu hai tola tongge bo soksaya saka tong bo soklaya angke ba yang kasarong tongkha ke ba wati wana nai khala wati wana nai kha tongsi de aro sogai de wati bo wadi yang tama jol tong thai ko phai ka yang tei ko wati hindi nang thana corona ba ga hini sade o aba bithi dai to nei di mase jagya diba gena o camera thikhne trong makhe angkha hala o ulani khorang karina ha beto tama pain papanya betari de camera ba lens kilin makhne ta camera ba lens kha betari ke ma pasne ta ha bokhro ko to yang war sajak tongma sama au chirik to se khibi kalang jang nang kire jago na saijong na en hala sakana sede khibi da kalang jang nang kire na ang kagos mairok sai to koi pai tabu ke sapchaka asuk tong phayo tami ba ke asuk ma tong phai ke video dai tong la ke sapchaka hang ke taisa mane wifi bu ka ham ke ma no ke room bisingo hang ke kisa phano maya ke sapchaka phai ke se wifi ka ham ke man bla ke jeno anu nok bana ni moi wifi binaran wifi na mani ke jeno password khata angke video da pro kan ke bini wifi no ang use khlai da te kisa ke klai jau ka thasingo amo he mang kisa ke mang klai tung ke bang ke se klai ko mia batino no kha ke pura somsajak na tini tam mui songsa khang ke muya khakulo mui borok no songka gete mung sangke denta bai thapung boslei abo bo dalok no tini phungo thokni mui kere biya thangsa no ba satchaka phaina bagi jala da bulasa tongkhori satchaka wa wati waja khaba thangkata awang bothai siram chanale no guria se mairung teise somje khumui tu maya rokoi toma se pruse muitu mano ani guria mairung ba teise somje khule ne waruk rok se tei somje yako waruk ke to somai bai khadi porono a geba bisi sramya pota thaibri no sramnai sersano tamni kangke jing to khorok thamsing ke ba tinge jono thaini rok khaikhe chanaita on narikel bothai ba tam jani asuk rakha bokhoksin bokhogi naikha je ani phantong mani ruwoi amsike phaspatia karak ambo bahai ke pokachi do bono bokhogi narkna ni pura yafa yupo yogoi chagi mathang khani yafa rakmano narikel
awang bothai shramna bagi ready khlapebeka o jaga gajor rokha tei narikel som rokha thoki se rwnaita layo aman awang guria srabia tei tabona saplogona thogrui thok asuk gobang gria kisano rwnai sa layo srabia angna bagi simisi lai bulai no hongke ang phungo no chiri tonbai kya hongke tabo obo gas thapao hor masungui kisa kisa ke hangsinai ta kisa kisa kohai kohai na bagi tamni ke thalik bulai belai krak krak yakhe kichik thangnai warok tisom mani bating go tisom ton mani di poro ke ti sajagya khongke tabuk ti saitelang sine awang bothai bo sram sina bla tabo ke warok bo norom nong kha krak krak tongmani obo thanai sena phruni warok sidu ta kisisa tongmani ke abo baino sram re sinaita boda pujongno saimeya ke awang bothai bo ang sram sina naikya lai do obo awang bothai sram thongnai jatno tamni ka ke lai kolok kolok o lai bara ka ke se awang bothai sram thogeta ke ani awang bothai nai nai din norok bahai ungjak na naithokja comment ke sari tamkhe bokrok simsi kisa kotor ungdu angkhe belekino ringjak ma haisi ma tongkha tamni gangke buitai bo kwbangma tongodo awang bothai sramna ringya ke ani mokol bai bo ang nugjak sramna ringya rokno do ke ba tengge angba belai se ringma haisi ma tongjak nei sak sak no mawan suguta ke na naithokka nai nai di ani awang bothai muya bukur mugathang yaphang kheri reja ograna iko morok muya bukur oina amsuk phan hamsiu tini gas sokpai mani boti sajagya kosung to paya ke ba bukja simi kari laika ama baikane ke amo bo phaikan ke tisha sinaita borok ama baikane awang bothai rokmani moda munkha kari naigena jodi munia khongke toisa boxer phinaita haibano kokaro rokmani gangke to amsuk jora naigya 3-4 bar suk siti rkangke no muni thango ke angke 4 bar rkha moda munno munia ni 3 bar liata 4 bar rkata ke tangi naimani mole munkhano kepe kepe ungkhangke ba kukar bisingni kari ui takari o khlai dawi tonbai sinita Morong gasi sini. Thalik sini ang tong haida champa kola. Le Ilyas sini jauh na. Boleh mesti pantas cari se. Thalik sudah sini ya rong. Nona wano tu mah thalik ya. Ang sai mana Ilia no sangin no payo na hina. Wing korang kana ho kara. Goro triste kan mesti pantas cari se. Triste kan mi. Coba kiri zaktira. Tengna bologi santira. Hah? War bikin ke tanah se logi santong ha. Dol se kai pai khabo ki ko. Dol se kai pai khabo ke tanah kereng. Tabo hongke aluk baja seri tongo ang tamjane awang bothai bai khlai aluk baja sana musung ke ba tenge aluk baja seri tongkata kete mungsa hongke to tohan mosting dengnai tohan ke naharia ko ke aluk baja munise tabo awang bothai sai nana naikha ang ke tohan mosting bai ke horoja sine hinta tamjane sana musung sukka ke ba awang bothai bothale thoka pura narikel gajor jabula pura bahai motom tongkha thogi maja sukka awang bothai ang pungde bela ke pungde Pungde, sungde. Ate ni sing teu siya sungde. Sungde ta. Warin nuwa sang kunduwa. Warin de. Oh, sogi phane sane aro da. Ada sudah keren.
nukhlai shojak kare nim phale di ba bro 바로 손 서고. na succel thanglia dang tong hobin dugana customer kri khana bo customer bang tak pro tong na sirung kliang ke basa ke jiwa 아서 보이는 대로 팔려다는 한 것도 ke ji basa 알았어. ba khabs ke kra ya thek ti hadi male to thing hita ani mobile ting ta nang ya ka suwana mobile rom roma system to gura ta khai di Masajan poriskar ke suka kupur jing si tawan camera ke kesak hain tong yang ke kupur jing su tere de kisah robe de sina tunggu ya bos sudah deh jaka suka deh ni mana sudah naik tong koble abang kakek pungi moi kakulo bai muya saman ke mutungai ya woi mana ke lebai na 그때 파는 나이 또 타네. 아주게 타네. 빈간 아주대. 아주대. 야라 아주 타네. 네, 어미타 버전 그때 파는 나이 또. 어미타 버전 그때 파는 나이 또. 너 갑자기 이거 닐리만의 패션 쇼 갈라다. 닐리만의 패션 쇼. Lagi warna zak suka mulang tes nasi siu. Acuki time lagi. Karena tukuri rizab bari bonole. Nah, menam suka bagasi. Hey, nang karena tuku wai celana toksi di do. Mas kasih tong hanang tuku ya. Enggak nono ba. Tanawa tuku ya, ni kesri nani ang. Beras bakaya, mukang bosu ya tuku ya, ni kesri nani tanawa. Ang tok bahan ruk frudo bete kisi sasiro amusin handi kom bete bang tangka au bete ni pura pran baina nangan bete pran ya han bete genang kari kangke kuno mani tok bahan kun tes kri heng ta bete mang tanggong ke ba nge tabung ke moso si dengi tongka hasing rok roi ang ke mos deng bayi tabung ke dur mutuman bo dur mungka ang dur ni do dur chana ki sapan chai mia tamnen oklai jajak su dur chana jakang ke dur chana ke khibi ro ang nge ani tok bahan mosing deng mani bo dengi pai bai kya ge tabo ge to samung se pai bai kya ani ge tai srap sa sek te ada gonta kaisa sek res khlai chalai sinai ta sing awang buthai ai si kong no khunjuro ma shupra de tan rama ba chosma ba no hai khlai me umma o ta ka ta khana nai bos step kurang tor bulasa umma bos step thamje phuno bulasa umma wah lo bang ni susi bantir wan bagai ucak cukitara mos deng rok deng gi pai bekha ge mai ge se ko tini mai che sa dagra do awang ba thaisim se cha jak shuana ge thasing thaise saina ba bai na be bo umma hain tongka ge tinge ta ko te thaise saina khne ta ge mai ga te to te boro cha jak sina ni awang se sa ge ba ge tini bodo bithi pai na hani thangma se bithi simaya lek jong ni ro nai kha po gari po ge jaga no je bithi tu kisi koto ro nai kha maya ge khana jodi advisor bakal thangi maya hangga ke doktor ni ora hab nai ta khana maya ni sanai da bithi ke bodosha alada bithi rok phana rowana